Почитувани граѓани на Република Северна Македонија. Почитувани наши сограѓани од ромската заедница. Те арака амаро камипе, тај амаро дертлуко, јек јекеске. Те овел, ака ва модели, амаре ангуни паске фундаменти. Саво афирмирни раја, респектае, саја еминоните тенге, ки амаритем. Етникумија, саве јек јеке, ваздена тај машкар пасте, барвалипе керена. Те овел, еменге, буте бешенге, обиджуко, машкар джија ненгоро, диве еромегоро, овтото апл. Можеме уште повеќе и можеме уште подобро. Можеме мало сутра. Заокружи број 3.